naissance de Vénus. Quand le maire eut donné ses perles à ma bouche, son insondable azur à mon regard charmant, elle m'a déposé en laissant à ma couche sa fraîcheur éternelle et son balancement. Je viens apprendre à tous que nul n'est solitaire, qu'Iris naît de l'orage et le sourire des pleurs. L'horizon gris et pur, et sur toute la terre, l'irèbe encore brûlant s'épanouit en fleurs. Je parais, pour changer, reine des harmonies, l'irage du chaos en flottante langueur, car je suis la beauté des chaînes infinies, glisse de mes doigts blancs plus profond des cœurs. Les parcelles de l'air, les atomes des ondes, divisés par les vents se joignent sur mes pas. Par mes enchantements comme assoupis, les mondes se cherchent en silence et ne se heurtent pas. Les cèdres, les lions me sentent, et les pierres trouvent, quand je les frappe, un éclair dans leur nuit. Ardente et suspendue à mes longues paupières, la vie universelle en palpitant me suit. J'anime et j'embellis les hommes et les choses. Offrant des Adonis, j'attire leur beau sang. Et du sang répandu, je fais le teint des roses. J'ai le moule accompli de la grâce en mon flanc. Moi, la grande impudique et la grande infidèle, toi, dans chaque baiser que je donne en passant, tout objet qui touche apportant le modèle, j'apporte le bonheur à tout être qui sent.